10 Minutte si wierklech leider vill ze vill kuerz, well et ass wierklech en interessante Sujet an et geet a ville Richtungen. Ech wäert mech beschränken op zwee Punkten. Éischtens de Punkt, wat Rietser oder Reaktionärer verstinn ënner Meenungsfräiheet, wat hir Taktik och dohannert ass, fir esou Diskussiounen ze lancéieren, an zweetens, wou d'Ursaachen awer och si vun Aussoen, déi net tolerabel sinn, wéi rassistesch a sou weider, well ech mengen, doriwwer ass nach net vill diskutéiert ginn. Et gi Regimmer, et gi Regimmer, et gouf Regimmer an et ginn nach ëmmer Regimmer, wou ee fir seng Meenung op verschidden Aart a Weise ka bestrooft ginn. Dat heescht zum Beispill, datt ee mam Gesetz ze rechnen huet, wann een eng Meenung ausdréckt, déi net erwënscht wier. Ech mengen awer net, datt mer hei zu Lëtzebuerg an dëser Situatioun sinn. Et ass ni alles gebongt, weess een ni, et kéint sech, kéint evoluéieren, vläit och am Kontext vun Antiterrorgesetzgebung, mee zur Zäit ass dat net de Fall an dat muss een ënnersträichen an dat ass och gutt esou. Am Prinzip kann een hei seng Meenung soen, ouni datt ee muss fäerten, bestrooft ze ginn. Déi Angscht hat ech bis elo nach ni. Et ginn awer natierlech Ausnamen, bei Verleumdung zum Beispill, do kann een ugeklot ginn. A Verleumdung, kann ee soen, ass eng Meenung, wann ee sou wëll, mee et ass eng Ausso, déi engem anere Mënsch schuede kann, well eppes behaapt gëtt, wat net stëmmt. Dat ass net nëmmen duerch Gesetz net erlaabt, mee souguer am Deontologieskodex bei Journalisten ass dat och net erlaabt. An da ginn et natierlech och Menacen a Morddrohungen. A mir wëssen och, zu Lëtzebuerg si Leit scho bestrooft ginn oder verfollegt ginn, well se enger ëffentlecher Persoun net nëmmen hir Meenung wollte matdeelen, mee och nach dëser Persoun den Doud gewënscht hunn. Et ginn och Gruppen, et ginn och Leit, déi dat selwecht maache mat Gruppe vu Persounen, wou se och hir Meenung iwwer gewësse Gruppe vu Persounen ausdrécken an hinnen och den Doud wënschen, zum Beispill de Flüchtlingen, wou se sech wënschen, datt se missten am Mëttelmier erdrénken oder datt ee se misst mat Kugele begréissen. An dat ass ganz kloer eng Ausso, déi dozou beweegt, aner Mënschen individuell oder eben am Grupp ëmzebréngen. Ech mengen, dat ass eng ganz kloer Saach, do muss ee kënnen, dat muss ee kënnen bestrofen. Verletzung vu Gefiller, ech wäert elo net, ech mengen, et ass vill och juristesch driwwer geschwat ginn, Verletzung vu Gefiller, ech kann domadder liewen, datt meng Gefiller, meng Iwwerzeegunge verletzt ginn. An ech mengen, als Lénke gëtt dat oft de Fall. Heiansdo ass et souguer witzeg, wann de Witz domadder gemaach gëtt, heiansdo ass et faul an esou weider. Mee domadder muss ee kënnen, mengen ech, och liewen. Wat heiansdo och iwwer ënner Diskriminéierungen oder de Kampf géint Diskriminéierunge verstan gëtt oder falsch verstane gëtt, mengen ech och vum reaktionäre Bord. A ganz einfach, viru 40 Joer konnte Fraen zum Beispill e Bankkonto net alleng opmaachen, dat war eng Diskriminéierung. Wier ee ganz, wier ee männerfeindlech gewiescht deemools, wann ee gesot hätt, datt dat net geet, datt Fraen alleng e Bankkonto net kënnen opmaachen. Ech mengen, et gëtt och e Kampf, dat huet näischt mat Verbidden vu Meenungsfräiheet, mee et gëtt e Kampf, fir reell Diskriminéierungen ze bekämpfen. Dee muss ee féieren, an dat heescht net onbedéngt, datt een deen aneren domadder wéilt schiedegen. Den Här Kartheiser bemängelt, datt d'Justiz oder d'Medien um lénken A blann wieren. Ech hunn och säi Blog geliest. Dat ass eng Moud, dat ass eng Moud, dat ze behaapten a reaktionäre Kreeser. An ech héieren dat och all Dag an de Medien, wéi sech bekloen, datt se gewësse Saachen net dierfte soen. A Frankräich zum Beispill ass den Eric Zemmour, deen op all Téléschaîne, op all Radioschaîne, um Internet permanent sech driwwer beklot, datt en näischt däerf géint Muslime soen. An Däitschland däerf en Thilo Sarrazin reegelméisseg op Talkshows an an aner Sendungen an an Zeitung behaapten, Muslime wiere mannerwäerteg an d'Judden hätten e spezifesche Gen. Si ginn, si, déi héiert een permanent. An wann den Här Kartheiser mengt, an de Medie giffe lénk Positiounen favoriséiert ginn, nee, mengt Dir, datt mir vun de Medie Knippecher geschenkt kréien? Mir mir kréie keng Knippecher geschenkt a mir froen se awer och net. Mir kennen d'Verhältnesser, mir wëssen, datt keng Massepropaganda vu lénken Ideologië gemaach gëtt an de grousse Medien. Mir sinn awer net permanent amgaangen doriwwer ze jéimeren. Et muss een dofir kämpfen, fir seng Meenung duerchzesetzen an da muss een dofir och suerge Kräftverhältnesser opzebauen. Et muss een och e bësse verstoen, firwat gewësse Saache funktionéieren an net. De Problem ass deen, datt riets an identitär Froe vill méi salonsfäeg gi sinn, wéi virun 10 oder 20 Joer. An 't ass eng Strategie vun de Rietse esou ze maachen, wéi wa se marginaliséiert wieren, well sech esou als soi-disant Antisystem kënnen duerstellen. Ech mengen, dat Gejéimers ass puer Taktik. Ech wéilt awer och eng Kéier gäre wëssen, wat den Här Kartheiser ënnert lénks versteet, well wann ech dem Här Kartheiser permanent nolauschteren, dann ass, bon, mir si lénk, okay, mir assuméieren dat. D'Regierung, bon, Deeler vläit e bëssen, ech weess net, mee éierlech gesot, dat muss ee scho relativiséieren. Mä an Ären Aen deemno wéi ass och schonn d'CSV lénk an deemno wéi, ech weess et och net, ass den Här Gibéryen an Ären Aen vläit och ze lénk, ech weess net. Il voit des rouges partout, il voit des rouges partout. De Kale Krich ass leider eriwwer. An awer och, ech wéilt awer och zum soi-disant lénken Haass, Dir hutt virdru gesot, d'kathoulesch Kierch, also ech sinn e bekennende Lénk, d'kathoulesch Kierch haassen ech net, awer esou eppes vu guer net, an d'Chrëschtentum bestëmmt och net. Ech als wäissen heterosexuelle Mann haasse mech net selwer, dat kann ech Iech bestätegen. Mir hu keen Haass géint wäiss heterosexuell Männer. Géint de Staat Israel, deen haassen ech och net. Ech haassen d'Koloniséierung, an déi hätt ech och gehaasst als Fransous deemools, an ech hätt wahrscheinlech och, also wier ech Fransous gewiescht deemools, ech hätt wahrscheinlech och d'Algerier gehollef, wat net geheescht hätt, datt ech Frankräich gehaasst hätt. De Kapitalismus, jo, ech haassen e System, deen dofir suergt, datt privilegiéiert Leit Onprivilegiéierter ënnerdréckt, wat net heescht, datt ech onbedéngt d'Kapitalisten individuell haassen, well do ginn et och ganz korrekt Leit. Et muss ee schonn den Ënnerscheed maachen. Dir musst e bësse méi, bësse méi nuancéiert déi ganz Saache gesinn. Mee dat passt an Ärem, dat passt an Ärem System u sech eran. Also ech mierken net vill dovunner, datt d'Massemedien dofir antriede géife fir eng lénk Politik, well fir eis bedeit d'lénk Politik d'Befreiung vum Mënsch an d'Befreiung vum Mënsch vun engem System, deen, wou eng Minoritéit vu Privilegiéierter eng Majoritéit vun Onprivilegiéierter ënnerdréckt. Dat nennt een hautzedaags Kapitalismus. Dat nennt een hautzedaags de Kapitalismus, an deem mir liewen. Dofir, et entsprécht einfach net der Wourecht, wann den Här Kartheiser mengt, datt d'Medie géife lénk These favoriséieren. Duerno ass et awer och esou, datt et eppes gëtt wéi d'Gesellschaft. An et ginn tatsächlech Leit, glécklecherweis an eiser Gesellschaft, déi e Problem domadder hunn, wa Gruppe vu Mënsche pauschal an den Dëppe gepucht ginn, sief et wéinst hirem Glawen, hirer sexueller Preferenzen oder dem Land, wou se hierkommen. An déi Leit kënnen och engem Rietse soen, wann e Rietsen eng Meenung vertrëtt oder souguer e Rassist eng Meenung vertrëtt, dee muss awer och kënnen verkraften, datt aner Leit hien als deementspriechend bezeechent. Wann ee mengt, datt Muslimen, all d'Muslimen, déi iwwer eng Milliard Muslimen, fraefeindlech wieren oder reaktionär wieren oder wat och ëmmer wieren oder gewalttäteg wieren, an et gi Leit, déi dat behaapten, dann däerf een esou engem Mënsch soen, ma du bass e Rassist, well s de u sech eng ganz Kategorie vu Mënschen an den Dëppen puchs. Elo zréck zum Verbuet a Penaliséierung vu Meenungen. Kann een de Rassismus, fir e Beispill ze nennen, ech muss mech un e Beispill halen, mat moraleschen Opriff oder souguer mat penale Mëttele bekämpfen? Ech mengen, ech hunn d'Tendenz ze mengen, datt dat éischter eng Symptombekämpfung ass an a Wierklechkeet de Problem net léist an deemno wéi de Problem souguer verschäerft. Meenungsaschränkungen ass ëmmer eppes ganz Sensibles. Et weess een ëmmer, wou et ufänkt, weess een ni, wou et ophält. An do wollt ech nach e bëssen aushuelen, wann ech vu Symptombekämpfung schwätzen, misst ee de Max Horkheimer zitéieren, dee sot, Wer nicht über den Kapitalismus reden will, soll über den Faschismus schweigen. Dat heescht net, datt Leit, déi prokapitalistesch wieren, net dierften hir Meenung zum Faschismus soen. Mee ech mengen, Et muss een awer och d'Ursaachefuerschung maachen, firwat d'Leit dozou tendéieren, dat ze soen. Ech mengen, et ass e System, deen dovunner ausgeet, datt Leit a soziale Kategorien a Klassen ënnerdeelt ginn an deen dovunner ausgeet, datt et eng, datt et Leit ginn, déi räich ginn, well se et verdéngt hätten, ergo datt Leit, déi aarm sinn, déi hätten dat och verdéngt. Do fänkt et schonn un mam soziale Rassismus, well mir wëssen, datt et e bësse méi komplizéiert ass. A wann ee vu klengems un erzielt kritt, datt et nëmmen zu eppes, datt een et nëmmen zu eppes brénge kann, wann ee besser ass wéi en aneren, amplaz wann een zesummeschafft, zesumme glécklech kéint ginn, dann däerf ee sech net wonneren, datt ee lues a lues zum Denke kënnt, datt wann ee Misär huet, datt dat ënnert anerem engem unzekräiden ass, deen soi-disant mannerwäerteg wier. Dofir liewe mer och an enger Gesellschaft, an dat ass jo awer och wichteg ze soen, déi zwar offiziell verschidde Forme vu Rassisme verdaamt, mee awer alles drusetzt, bewosst oder onbewosst, fir datt verschidde Forme vu Rassismen entstinn. Klengt Beispill, fir et provokativ ze soen, Luxleaks-Skandal deemools, do kann ee sech erënneren, e puer Stëmmen, ënnert anerem déi Lénk, hu gesot, et kann net sinn, datt Ultraräicher keng Steiere bezuelen oder esou vill Steiere bezuelen, wéi de normal Stierflechen. D'Lobbye vun der Finanzplaz hu gesot, dat ass eng Attack vum Ausland géint Lëtzebuerg. Do huet ee gesinn, datt op eemol den Nationalismus benotzt ginn ass, fir déi Ultraräich ze beschützen. Ech mengen, et däerf een ni vergiessen, datt mer och an enger Klassefro sinn, wa mer iwwert de Rassismus schwätzen. An et si Leit, déi leiden. Et si Leit, déi ënne sinn an der Gesellschaft. An et geet net duer, hinnen ze soen, du bass e béise Rassist oder esou weider a si ze an si ze menacéieren. Et, wann ee souwisou permanent an enger inegalitärer Gesellschaft lieft an hinnen dat schonn u sech virlieft, datt u sech de Problem net bei engem System läit, deen ongerecht ass, mee bei Gruppéierungen, bei Natiounen a bei Orientéierungen de Problem läit. An ech mengen, do muss een dat bekämpfen. Ech hat nach vill méi ze soen. Ech halen elo domadder op, well et gëtt jo nach déi liberal Theorie, wësst Der, vum Trickle-down. déi beseet, datt et néideg ass, datt uewe vill Räichtum ass an datt et dono esou erofdrëpst no ënnen. Dat ass och interessant, uewen, ënnen. Den Trickle-down, dee gëtt et och beim Rassismus, mengen ech. Dee setzt sech do uewen an dee gëtt jee no Bedarf erofdrëpse gelooss, wann et bis néideg ass, wa bis gewëssen Interessen, Klasseninteressen a Fro gestallt ginn. Ech soen Iech Merci. Très bien. Merci och. An d'Wuert huet elo den Här Justizminister, de Félix Braz.